Danki Mabel, un felis atardi pa bo i tambe pa bo oyentenan ku ta skucha bo regularmente. Bon, nos a yega akinan pa nos por komuniká, interkambiá i konosé otro mas mihó naturalmente pasobra semper ta asina aki ku ora ku Hende ta na bida, bo nòmber ta bai promé ku abo mes yega. Ke men bo nòmber, bo fama, manera grandinan ta bisa, ta bai promé ku bo mes. Anto, hopi bia hendenan ta tende di bo, papia di bo, i nos yunan di Kòrsou nos gusta papia di un hende sin sin konosé. Paso un hende a bisa nos, òf tin bisa ku, òf m'a tende ku, òf M'a kere ku tambe tin esei. Anto ami ta bisa semper den bida ta den Dios so bo tin ku kere, anto sobra tur kos bo mester sa. Ta p'esei mi ta akinan pa no sa, so ta mi mes ta bisa bo. Great, great. Meneer Wilso, Wils y Tico ta haya un saludo di nos director di nos radio, cual ta señor Richinel Brito. Y tambe di diferente oyentenan tambe ta manda un saludo pa bosan dos. Wils, nos programa djawe tardi lo bay ta nos programa djawe tardi lo bay ta e opvoeding. Nos tin un problema akinanan ku ta un problema grandi ku ta e problema kaminda ku nos tin un problema ku nos dushi antianonan. Ta e parti di e antianonan ku ta wòrdu verdacht kada be ku ta den kriminalidat, antianonan ku ya ta faya pa un motibu òf otro i ta dor di esei Wiels ta akinana pa nos por papia over di e opvoeding pasobra mi ta kere ku ta e parti di e opvoeding tin te maken ku e muchanan. Pero e Wiels ta den e trabou ei, Wiels tabata hopi añ, mi ta kere Wiels por duna nos mas splikashon over di esei. Bon, na promé lugá ta asina aki ku e palabra antiyano ta un problema riba su mes. Antiyano no ta eksistí. Ke men ami lo rekomendá pa nos tur stòp di usa e palabra antiyano, sea nos ta usa yu di Kòrsou, kurasoleño, òf sanmarteño, òf rubiano, òf boneriano. Si bo bai ser ku rubiano ta bisa ke ta antiyano, ta bisa no ta antiyano, e ta rubiano. E boneriano ta bisa awe ta dia di Boneiru, un saludo pa tur boneriano, ta bisa bo awe ta ami ta un boneriano. Anto ta asina aki ku Normalmente nos a kustumá di papia di antiano pero ku de fakto den praktijk, den praktika, mayoria di nos hendenan ku a bin di Antia Hulandes masha aña no ta yama nan mes antiano, nan ta identifiká nan mes komo habitante di nan isla respektivo. Anto mi ta kere laga nos papia kos bon kla, sea bo ta yu di Kòrsou, bo tin nos problema ku muchanan yunan di Kòrsou etsetera. Pasobra e hulandes Ta yama nos tur antiyano. Anto e ta hala un liña meskos ku un tempu nan ta kere ku bo por para na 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 Kòrsou òf na Antias anto mira Sürnam òf bo por bai riba un brùg òf e tipo di kos. Te ainda tin hopi misconception esta nos bisa konsepshonnan ideanan robes di lokual ta loke ta pasa riba nos islanan of kon nos ta. Anto ta solamente ora bo bai biba un kantidat di aña riba nos islanan, un hulandes lo por komprendé mas of ménos tambe. Esta si e ke integrá den nos komunidat. Pasobra na Kòrsou, na otro islanan di Antillas, hulandesnan ta gewoon keda huntu. Nan ta traha un nan mesun bario, nan ta biba den nan mesun bario, nan tur ta biba huntu, nan ta bai na nan mesun shopnan, bai dal beter, nan ta bai kome na nan mes restaurantnan, nan ta bai kumpra kos na nan supermerkadonan. Kimen e integrashon ku e pueblo di e islanan kasi no t'ei. Bo ta nota un arogansia ayabou nan, seka nos, i nan no ta konosé nos hendenan tampoko, pasobra nan ta keda ku e Ideanan robes, pasobra si bo no drenta den e pueblo, si bo no integrá, bo no ta bai komprendé. E mesun problema nos tin akinan tambe ku nos hendenan. Pasobra bo por haña un hende ku a biba akinan bintisinku aña ku e no ta papia hulandes ainda. E no por skibié, e no por papia, e no por lesa nun dokumento, e no ta dominá ningun di e abilidatnan básiko ku un hende mester tin. Ku ta lesa, skibi, komuniká. Ante e problema a kuminsá for Kòrsou. Pasobra na Kòrsou tambe nos tin hendenan, riba e islanan tambe nos tin hendenan ku no ta dominá ni e idioma mes ku ta papiamentu na drechi. Hopi hende mes, espantosamente hopi, ken si bo idioma materno mes bo no ta dominá, ni skibí, ni lesá, ni papiá, bo ta bai tin un problema grandi pa komprendé otro idiomanan. Anto hopi hende ta subi kinan sea. Bo ta yama ku tres grupo, bo ta yama kisan ku a subi durante di añanan ku a pasa pa traha, añanan sesenta, tin ku a subi fe añanan sinkuenta, pero hopi nan no ta no ta na bida mas, pero hopi di esnan ku ta ku a subi na añanan zestig, sesenta, si ta na bida, nan ta biba aki riba, despues setenta nan a subi pa traha, hopi di nan a subi pa traha, i nan a keda traha, nan a forma nan bibá, nan famia aki, nan a keda aki. Tin e di dos grupo ku ta studiantenan ku ta subi tur aña. Bo tin un averahe di un kuatrocientos studiante, un gemiddelde di un kuatrocientos studiante ku ta subi tur aña e ultimo binti, bintisinko añanan aki. Esei ta trese kuné ku bo tin un grupo ku a studia, sea pa motibu ku nan no por haña trabou riba nan isla òf nan no por a haña kas òf en todo kaso e debe di estudio tambe ta choka nan pasobra bo kaba studia bo ta bai Kòrsou bèk pero bo ta bo ta traha na florin pa bo pag'é na euro koe ta kasi imposibel pa bo paga ke men nan a opta ora pa keda Hulanda asina ke nan por baha nan debe di estudio i manera ta pasa semper kaminda bo keda traha bo ta forma bo famia bo ta kumpra un kas bo yunan ta nase ya. Bo a kustumá, bo yunan práktikamente a kustumá ki riba su taki. Nan nase tur hende ku nan konosé taki i bo ta opta numa pa keda. Esei ta di dos grupo. Anto bo tin un grupo ku a subi i ta subi kada bes, awoki ménos, pero na añanan nobenta, 97, 98, 99, 2000 ku 2002 i 2003, bo ta haña ku den seis aña, esta di 96 pa 2002, un kantidat di 41 mil yu Kòrsou a subi pa Hulanda den 6 aña. Ya, unu pa motibu ku sea nan a pèrdè trabou dor di medidanan ku Hulanda mes a imponé na Kòrsou. Hopi hende a pèrdè trabou, miles di hende. I bo tin ku tene kuenta ku ora un hende pèrdè trabou, de fakto su famia tambe pèrdè un pan. Pasobra bo tin konta riba kada hende tin tres hende ku ta dependé di dje. Ke men si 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 3000 hende pèrdè trabou bo tin tene kuenta ku ta 9000 hende subi. Ke asina e e mi ta yama nan refugiado ekonómiko, esnan ta ekonomische vluchtelingen, nan a subi pa Hulanda, pero den nan tin un kantidat grandi ku a subi Hulanda pasobra nan tin un primo aki. Nan tin un tanta, nan tin un ruman, un madrina, un padrino. No, subi numa, bini, bini aki riba ta bon. Ta bisa nan ku aki riba ta bon, pero no ta bisa nan kiko ta bon. Ya, ta tin masha hopi esfuerso mes na Kòrsou pa i sentronan pa duna informashon promé ku nos hendenan subi, pero masha poko ta hasi uso di dje. Drenta den avion, benta dos kamisa, un karson, den maleta, dos sapatu, kadena e oro ku renchi pa nan subi bin Hulanda. Lubidando ku ora bo yega akinan, bo bida ta kambia mesora. Bo ta haña bo den un otro ambiente, ku otro komunidat, ku otro reglanan, kompletamente otro for Kòrsou, pasobra na nos islanan nos ta hopi laissez-faire, hopi kos ta fásil. Ya mi ta hasié aworó, mi tin no di yega purá, òf mi mester yega na tempu, si mi no yega awoki mi ta yega despues, mi ta yega si, warda riba mi, bo debe. Bo ta hui pa hende ku bo debe aki riba, bo tin ku paga bo rekeningnan, bo tin ku paga bo seguro, bo verzekeringnan, bo tin un kantidat di verzekering, verzekering, soorte kos, bo ta bon gedekt, pero bo tin ku paga nan si. Bo tin ku paga tur bo rekeningnan, sino bo ta baña bo ku aanmaning, ku yen soorte di kos, anto nos hendenan ta subi sin e informashonnan ei. Keriendo ku an, manera nan a bisa nan, no, den dos siman bo ta haña kas, etcetera. Kayendo den masha hopi problema mes, pasobra simplemente nan a subi ku informashonnan ku no ta kuadra i nan a bin pa keriendo ku nan lo biba un bida ku ta nan a imaginá nan mes, pero ku akinan e komunidat ta hopi mas duru, tur kos ta reglá òf básikamente kasi tur kos ta reglá i bo tin ku kana segun sierto reglanan. Tin aanwijzing pa tur kos. Na Kòrsou Si no no tin aanwijzing ken bo ta biba numa bo ta drei si bon keda kla un hende ta yuda bo of bo ta wak ken bo ta dal abou manera nan ta bisa bo ta ranka fo'i dje akinan bo ta riba bo mes si bo no ta volwassen si bo no ta madura si bo no ta kla pa biba un bida regla bo ta bai tin problema i mayoria di nos hendenan ta kai dam. Den problema mesora. Anto e ora ei nos tin un problema, manera bo ta menshoná, di opvoeding, di edukashon.